Cuando la lluvia cae. A la derecha del río, en la ladera, frente al sol de la tarde y entre almendros, se encuentra la piña, una gran roca llana por la parte de arriba y justo al borde mismo de la senda, como un grandioso mirador natural sobre el valle frente al sol de la tarde y frente a Granada desparramada por la vega. Y aquella mañana, todavía un poco antes de la llegada de la primavera, llovía, mansamente, con algo de frío y sin una chispa de viento, una mañana preciosa, porque ya todo el campo se veía alfombrado en hierba, los almendros comenzaban a mostrar sus primeras flores, y a lo lejos y por entre el bosque de los robles se oían los cantos de un mirlo, anunciando, sin duda, la llegada de la estación más hermosa del año y celebrando la abundante lluvia. Él subía despacio, contando cada paso por la vieja senda y meditando, en su soledad de siempre, en su sueño interior y en su dolor pequeño. Nadie lo veía ni le acompañaba, solo la lluvia que le resbalaba por la cara y las densas nubes que todo lo cubrían. Y al llegar a la gran roca, la misteriosa y hermosa plataforma, reluciente de agua y alzada como entre el cielo y la tierra, se subió a ella. Por el lado de arriba, que es por donde en la piña hay pequeños escalones naturales. Por aquí se elevó y, cuando ya estuvo en lo más alto, se quedó quieto frente al río y observando. Bajo la densa lluvia que caía como acariciando y la quietud ancha que mostraba la sierra. Solo el cielo lo estaba viendo y también el mirlo viejo que no paraba de cantar por el lado de la derecha. Pero su corazón, su dolor y su blanco sueño parecían escapársele del alma y en un invisible vuelo írsele por entre las nubes a lo lejos. A nadie se lo había dicho nunca. Pero por ahí parecía tener su vida desde hacía mucho, mucho tiempo. En lo más llano de la roca se sentó, miró sin prisa el fantástico momento y meditó y gustó el trozo de eternidad que sinceramente abrazaba desde arriba y desde abajo. Y a su mente vino aquel día tan especial. Hacía ya años. Sobre la misma roca se sentaron mientras la niña jugaba unos metros más abajo, con la hierba, las florecillas, el agua clara del arroyuelo y con ella misma. Dijo el hermano: yo no entiendo, nunca podré entender cómo te duele tanto el recuerdo, el de ellos y el de ella. ¿Quiénes fueron y quién fue para ti? Y aclaró él: ellos fueron buenos, los mejores del mundo, y los echaron de estas tierras suyas y los machacaron, pero sé que para siempre por aquí se han quedado. Por eso, cuando vas por estos campos, caminas despacio y lloras a escondida. Tanto los quería y tan especial fue ella para ti. Nada, nunca nada podrá justificar la muerte de un hermano, y menos la muerte de un corazón inocente y enamorado. Los dejaron sin libertad, los atropellaron y les quitaron sus derechos, como si no hubieran sido humanos,
fue un crimen y yo lo sé. Y ella, por entre aquellas nubes se fue y por ahí la sigo esperando. Aquello le dolió y le sigue doliendo, por eso se hizo amigo de la lluvia y por eso acude a esta roca cada día, a rezar mientras espera y, entre las cosas que cada día sueña, también siempre se encuentra ella, de aquí que, desde lo más noble de su corazón, cada día implore al cielo diciendo: que vuelva, Dios mío, que vuelva y que, con su luz, se iluminen de nuevo estos lugares. Que vuelva y que aprenda de ti que nada hay más hermoso en esta tierra que la lluvia que nos regalas y los latidos de un corazón bueno. A la derecha del río, clavada en la ladera y cerca de la senda, se ve la roca, como púlpito frente al tiempo, frente a la tarde y a las nubes. La lluvia cae y le resbala por la cara. Las nubes revolotean y el tiempo como si no pasara. Pronto llegará la primavera y los almendros se cubrirán con millones de flores. Y los campos, con tanta lluvia, este año se vestirán con las mejores alfombras de hierba.